Juju bem lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Ekka guri sage silung, agedi video banei dong mui, te ikkunu final video banangor. Te ganno olode average, not bad, not good, but average. Aro ekka my point, sobse positive point olode mane ganno OTT platform-ot available age, sen saring guri tara dol ham gocchon. Tar mane tumi jena hi gano gom piyode oi, sale tumi mane, hi hoide, online-ot suni pariba, reels banei pariba, Instagram reels baneo tumi, ba Facebook-ot ba story duba reels baneo, ba je koi Spotify, Gaana.com, Apple Music, seni suno, that is very good. Tara ganno hintu low budget, mane low budget guri baneyon, ekkan jagat gocchon, tar mane siyan ekkana mui hikke piyong, mane ekkan jagat guji guji camera an bojei toyon sanji pilakke, tara mane manuchun bodolai din, siyan ekkan. Ekka camera an indi indi gore dak aro gom lagilun, thik age? Te ibe item song guri se vibration, aro ekkan jinis gom piyong, tara video bo start guribar age tara disclaimer don mane, hi hoide, cigarette hadon ba mod hani hadon, siyan injurious to health, siyan disclaimer, siyan gom lakke. Te bad bagi mane actor actress juni ekkan jagat gocchon, ei siyan ekkana mor osubide piyong, otherwise ganno thik thak age. Te ganno credentials hone dim, tumi siyot se pariba oi, ganno sej odi siyan bekkani udei, honna actor actress, honna giye siyani bekkani tumi udibai, siyani mui tomare baro hone dim, siyot se pariba goi. Te video jani tumi gom video sale ekkana like, comment, share guri do, ar jodi first time icche sale channel ekka subscribe guri do. Te lak pabong next video, sale gome thakko, bye bye.